geser. Dihamu amanami nanami, Hami Sian Ina Kamis mengucapkan Horas madihita saluhutna, dihamu amanami inanami, Hami Sian Parhalado Pasahaton, selamat beribadah matu hita sude tarlumobi, naudope madohoti parmingguon di bagas joroon, alani tajaga ma hatomanon ni parminggota, tabongoti ma parsauran dohot debata, di bagasan dame dohot lasin roha, marede mahita.
mahita jauh-jauh. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadian atau mapalangit dohot tanoon, amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo najinadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naong binolokon ni padebagasi, ima gabe batu parsuhi pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi anggo di matata, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mau leate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamatean mi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami ala ni haheon mi, dak pola bema biar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami sian hahulomon tuhatiuron, sian hamatean tuhangoluan, atong pargugui mahami, mamuji mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor siaon na mangolu, pay masahat hami tulabungmu. Amin. Hudul mahita, marede mahita. Tatangihon patik ni debata di minggu tasadarion, imana nienet sian Roma 10 ayat sia 1 ayat sia 1-10 songonon madidok disi. Ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi, huhut dihapor siai roham, naung dipahehe debata ibana sian akan mate. Ai rohaido porsea asa tuhati goran, pamangan naido makatidakon asa tu haluaon.
Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon hau barto patikmi. Amin. Tabige makorsian ama. Tapuji Tuhata. Ale Tuhan nami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham, saya asima roham di hami akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tubagasan rohanami, hasesani dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami, di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesan ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana. Naso tumada dosa di bahin debata. Asah gabe hati goran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Hudul mahita. Tapuji Tuhata. To
ni debata turpuk epistel di hita sadarion. Imana tersurat di Markus 10 mamukasian ayat sada sahat tualu tajahama marsika soring songonon madisosi. Asa dung salpu ari sabati dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakub rap dohot si Salome ragam-ragam ni na khusus laho mamiahi bakenai. Jadi masa sogo di hari partuolo dung sabati laho Ida tutanomani dina bisar bisar matani hari. Masih padohonan donasida isi mamanggulang batu i dihita sian baba pitu ni tanomani. Mamereng do pakina sida di idama naung digulang batui aina balga situtudoi. Di bongotina sida ma tanomani gabe di ida ma doli-doli sahalak parulos namar lidang-lidang hudul tukan siamun jadi mabiar situtuma nasida. Alai ni nama nado doman madu nasida nasida. unang mahamu mabiar dilului hamu do Yesus nasian Nasaret. Naung dipersilakon nungahehe ibana dang dison ibana. idahamu mainganan hapeahan naon. Laho mahamuna pabuahon hamuma tu akka sisiana do tu si Petrus joloanan na do hamu tu Galilea disima idaon muna ibana songon naung didokhian tu hamu. dungi ruar manasida maporusian tanomani lao saka dok dan nasida jala tarmali jadi dangadong di pababua nasida agiatu ise aina tahuton doroha nasida. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Tapi gema kor sola gracia. Tapuji tu hata. Rim mahita jongjong. Tidakon maha porsiautai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di perbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus
Nama te tarpajal do ibana di hau pinur silang. Na tua tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangolu diari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lau hudul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanaon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatai namadok. Mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sora suda. Amin hudul mahita. Tabigi matiting. Shalom. Oras madihita manginang. Tikting di huriata. Nanaing si pamasaon. Di bagasan sa mingguon. Tikting huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda. Minggu Pasca Parjolo. Pesta Parjolo Parningotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus. Minggu 31 Maret 2024. Topik minggu. Marlas ni roha mida hatuaoni. Na Parjolo di hari Selasa tanggal 2 April 2024 di Patupa pertangyangan sektor di sektor Tolu di bagas ni keluarga H Pasaribu Inang Boru Siregar di sektor 5 di bagasan ni keluarga P Nainggolan Inang Boru Sianturi. Di sektor Pitu, di bagas ni keluarga S Manulang Inang Boru Sinaga, dohot di hari Rabu, tanggal 3 April 2024, pertangyangan sektor, di sektor Sada, di bagas ni keluarga B Pakpahan Inang Boru Aritonang, di sektor Opat, di bagas ni keluarga J Simalango Inang Boru Situngkir, dohot di sektor Onom, di bagas ni keluarga R Pasaribu, Inang Boru Siregar. Alamat Boima Taida di Tikting ni Huriata. Napa duahon, hombar tu data na masuk tu Huriata, torop ni ruas na marulang tahun di bagasan mingguon, godangna 20 sia halak. Hatani debata, Ima natar surat di Poda 10 ayat 20. Manang ise na marateatehon hatani debata. Jupangan na denggan. Jala halak na marhaposan tu Jahoba maruli tua. Tusude ruas ni huriata na marulang tahun. Hupasat hamima selamat ulang tahun. Panjang umur. Debatama madongani. Uhud nama masu-masu. Patoluhon anak lahir. Nah di hari Minggu tanggal 24 Maret 2024. Di basa-basahon tuhatado sadadak danak boru. Di keluarga El Purba Inang Boru Sitohang. Hipasdo dak danaki. Suang songoni nang natoras nape. Maringanan nasida di Perum Korem Kloster Mahoni. Nomor 32 masuk sektor Pitu. Napau Paton, Sakramen Baptisan Kudus kuartal pertama. Sadarion Tapatupado Padidion Nabadia kuartal Naparjolo, tu Pitu halak dak danak ruas ni huriata, onom halak dak danak boru, dohot sahalak dak danak bawa. Napalimahon Pasca Parjolo. Sadarion ima pesta Parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Parmingguota masuk songon nasomal. Dohot marsogot Senin tanggal 1 April 2024. Tapatupa parmingguan pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Parmingguota masuk pukul 10 wita. Riama hita mandohoti parmingguani. Napaonopon
fungsionaris Huria HKBP Sentosa periode 2024-2020 lalu. Nah di hari Kamis tanggal 21 Maret 2024, nasalpu di rapot perhalado nunga dipabakit fungsionaris Huria HKBP Sentosa periode 2024-2020 lalu. Hujahahon hami goar-goar fungsionaris terpilih. Ketua Dewan Koinonia Situa S. Aritonang. Bidang Sekolah Minggu dan Remaja Naposo Sintua JM Pasaribu. Bidang AMA Sintua EYL Nababan. Bidang Paropuan Situa Y. Boru Siregar. Ketua Dewan Marturia Situa ABR Sinaga. Anggota Situa H. Panggabean, Situa JW Sianipar, Situa M. Boru Raja Guguk. Ketua Dewan Diakonia Situa M. Nababan. Bidang Kemasyarakatan Situa RP Sianturi. Bidang Sosial Situa L. Lumban Raja. Bidang Pendidikan Situa E. Boru Pakpahan. Bidang Kesehatan Situa M. Boru Siregar. Sekretaris Huria Situa EMT Sinaga. Bendahara Huria Situa P. Simbolon. Tim Audit Huria Sintua BE Simbolon. Utusan Perhalado Resort Sintua S. Banjarnahor. Sialani pinabotohon matuganup Ketua Dewan terpilih, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dohot Dewan Diakonia, asa patupahon rapot periodisasi pemilihan pengurus seksi-seksi periode 2024-2026 di bawah naungan Dewan masing-masing. Mau lihat ya. Nah papituhon PA Remaja Naposo di hari Sabtu tanggal 6 April 2024 pukul 10 Wita di Patupa PA Remaja Naposo HKBP Sentosa pinangidohon ma tuganup Remaja Naposo asa mandohoti ibadah PA Remaja Naposo. Napawaluhon laporan keuangan Minggu 31 Maret 2024. Penerimaan Huria 45%, tambah non sentralisasi 11.440.125 rupiah. Pusat 55%, 14.105.550 rupiah. Pembangunan 1.805.325 rupiah. Kategorial 1 juta rupiah. Pengeluaran Huria 20.580.000 rupiah. Pusat 14.105.550 rupiah. Pembangunan 7.500.000 rupiah. Kategorial 0. Saldo kas Huria per 26 Maret 220.627.760 rupiah. Saldo kas pusat per 26 Maret 0. Saldo kas pembangunan per 26 Maret 2024 10.822.622 rupiah. Saldo kas kategorial per 26 Maret 2024 2.830.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 240.350.391 rupiah. Tikting parhepengon Boy Mataida di lembaran tikting naung di share di hita ganu. Di pasu-pasu tuhat tama Huriana, songoni ma tikting di hita mau liate.
Maredehita huhut tapa pungu pilihan.
dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Salam. Selamat Paskah. Damang dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajakon ma barita nauli di pesta parjulu. Parningotan hari hahiheon ni Yesus Kristus sian hamatiani. Ima sian Jesaya bidu 25 ayat onom rodisia hujahama di tonga-tongata. Jadi padirion ni Jehovah Sebaot ma disaluhut bangso sada haroan di dolokon. Haroan natal mis. Haroan sian tuak anggur naung leling. Sian si panganon na hojal. Sian akka anggur na galia na pita. Dungi pasision nama didolokon hire-hire na hinukupon tu saluhut akka bangso dohot pakukupi na hinukupon tu saluhut akka parbig. Berduton nama hamatean saliling-liling na. Jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabuhi. Jala padaon nama haurahon ni bangsona disadok tanaon ay nunga Jehovah madoki. Jadi dohonon ni halak madiari nasasadai. Ida ma oddo debata nahi tahaposi na mangurupi hita disoddo Jehovah na itahaposi. Marlopolop mahita jala marlas ni roha mida hatuaon nai. Amin. Puji Tuhan amanginang nunga masuk kita tusada pesta nabalga di Hakristenon. Ima hamonangan ni Jesus manaluhon hamatiani marhite haheheonna songon naung nidoknai. Amanginang somal molo di ari parningotan ari haheheon sian naopat epanggelumido gabi jamita. Manang nasyam Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Alasada parnida adunasida taringut tuhai heuni. Alayon taonon huriata manang gereja-gereja dalam naungan LWF atau PGI mengangkat khotbah dalam perayaan kebangkitan Yesus Kristus dari perjanjian lama, dari kitab Yesaya. Boasah. Sebab kitab Yesaya ini adalah tentang nubuatan panurirangion Nabi Yesaya pada zaman jauh sebelum Yesus lahir, bahwa akan terjadi seperti yang dikatakan dalam firman ini. Artinya Yesus ma menggenapi dan semua firman Allah akan selalu digenapi. Amin. Termasuk tuhita, apapun firman yang telah kita terima, yang akan kita terima, itu akan digenapi. Karena Allah dalam kuasa Roh Kudus yang kita imani bekerja, berkuasa, dan akan berkarya bagi setiap orang yang percaya. Akadamang dainang modu di zaman ni si Yesaya saat ayat ini dibacakan, apa yang menjadi ancaman bangsa itu, bangsa Israel saat itu. Ancaman yang terjadi adalah ada tekanan-tekanan yang sangat mengintimidasi dari bangsa-bangsa yang kuat di sekitar bangsa Yehuda. Berperang, bahkan
menjadi ancaman yang sangat menakutkan. Terjadinya peperangan, kematian, kelaparan, dan bahkan menjadi bangsa yang tidak berdaya. Gabi ujungna di habuangan Babil do nasida, ala talu nasida, ala dang di pangasahon debata. Sehingga raja-raja Israel pada saat itu tidak lagi berdaya. Tetapi pada akhirnya Tuhan mengembalikan mereka. Idona saita jami tahun, segala sesuatu Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya, sekalipun ada banyak ancaman, peperangan, penderitaan, bahkan ancaman untuk kematian. Tapi Tuhan akan selalu mendampingi umatnya. Masa pesisongoni asa botoon niya kena prosea do, bahwa Tuhan itu berkuasa. Amanginang najulu may di bangsona Israel. Penggenapan itu telah terjadi dalam Yesus Kristus. Pabua di bagasan Yesus saluhut na sinurakon ni si Jesayaon telah dan akan digenapi. Di zaman umma ahama ancaman tuhita. Ragam donatabulus tahun demi tahun, bulan, minggu, dan hari. Gudang do tantangan na taadopi, bahkan kita sebagai umat Kristen, bahkan kita sebagai personal, nah pasti tantangan itu tidak akan pernah tidak ada. Boido tantangani dari sisi ekonomi, pekerjaan yang sulit. Boido tantangani mabuah kita gabi marpugos tidak memiliki harta, uang, dan bahkan dau sian hasangapon. Tabotodo 2 tahun yang silam saat COVID melanda dunia, termasuk Samarinda, menjadikan kita sangat ketakutan. Dang bui marsi jalangan, dang bui pajupang secara dekat. Namun kita bersyukur semuanya kita bisa lewati. Nak berbagai cara marhite pamaretata, alai yang pasti Tuhan tidak pernah meninggalkan umatnya. Di bagasani mahita mardalan nuaing, nak pelam sumurut akka sahiti, alai gudang dupe tantangan nata adopi. Akka dia may bisa tantangan kita adalah anak-anak kita. Anak-anak kita, generasi kita adalah tantangan buat kita. Dengan maraknya pergaulan bebas, dengan hadirnya berbagai pilihan gaya hidup, adong maun yang mengatakan dirinya anak pang. Saya nggak tahu anak-anak kami remaja Naposo di sini mengerti anak-anak pang. Tantangan kita sekarang adalah gadget. Di mana-mana kita sibuk dengan gadget kita. Termasuk dalam ibadah. Dia mengirim messenger, WhatsApp kemana-mana. Hatinya bukan lagi kepada Tuhan. Itu juga tantangan. Anak-anak kita yang terancam tentang masa depan. Amaul bimangalui kerijo. Apalagi kita yang menyandang salib. Bersaing. Ancaman bagi kita juga bisa terhadap sesama kita.
persaingan. Antar huria pe boy duga besaingan. Dangina masa nuaing sesama HKBP pe di Samarindaun marsi sarbutan. Apalagi di luar gereja HKBP. Mencuri domba katanya. Dari dor ke dor. Seolah dia sebagai penginjil yang luar biasa. Tapi UUD, apa itu UUD? Ujung-ujungnya duit. Persaingan juga di tengah-tengah pekerjaan. Itu sebabnya bagi kita, jemaat Tuhan, harus mempersiapkan anak-anak kita, generasi kita, bersaing dalam dunia pendidikan, dalam dunia pekerjaan, dalam dunia sumber daya manusianya. Melosoadongi, hola dalam penonton dohita. Penonton yang banyak memberi kritikan, tapi enggak pernah berbuat. Seperti penonton sepak bola. Penonton yang lebih pintar dari pemain sepak bola itu. Itu juga persaingan, tantangan kepada kita. Bagaimana kita untuk melahirkan generasi kita yang memang betul-betul mampu bersaing dalam berbagai event di tengah-tengah perjalanan hidupnya. Itu juga menjadi harapan kita oleh gereja melalui Amang dan Inang, yang pada hari ini anak-anak kita akan menerima baptisan. Supaya generasi ini, anak-anak kita ini, Tuhan boleh berkati. Menjadikan mereka menjadi anak-anak yang bukan menjadi ancaman bagi kita, tetapi menjadi teman, sahabat, memberikan kita sukacita. Anak kokido hamoraun, diau. Unang gabi anak kokido hamagoan, arung dosongoni kan? Anak kokido hamagoan diau. Ina. Ay molo unga masuk ibana manginum aka si inumon nama bahin mosok pamatangi manang mangidup sigaret begui, yakin mahita generasinya akan habis. Ada seorang ayah pernah mengatakan, danganong niya songoni di geleng na. Alayala di bereng ibana geleng ni dongan na. Naung hona sigaret begui. Bamanakoi nama. Piring na dong, piring dijual. Di Medan, hiadu iba marhuwes di 10 tahun. Rodi pagar ni jebupe diangkat. Molo di Samarindaun, tabudu pehita. Motor tai di luar peba ini si kucina aman. Dan binoto haduan dukon ibu kota negara. Marwam maka nasan desa nawelu. Anggu di Medan waing di hutat taana manginang ngame biar bijolma. Alang napa biar hona udah. Ala ima zaman naboy mengancam kehidupan kita. Itu sebabnya gereja selalu mengundang, mengajak supaya generasi kita ini terus menyukai ibadah-ibadah. Di gereja kita bisa melahirkan generasi yang betul-betul bisa bersaing. Ai parjolo bukan ilmu, tapi apa? Yesus berkata,
Jumolo malulihamu harajau ni debata. Dungi tabahonon na akaudeng. Mendahulukan kerajaan Allah. Mendahulukan rohani. Untuk apa anak-anak kita pintar, tapi moralnya tidak ada. Orang Batak apalagi dekat dengan budaya, martutur, sopan santun bukan sopan sopian. Artinya, mari kita melahirkan anak-anak kita untuk menjadi sahabat bagi kita. Aharupi ancaman amang inang. Keluarga. Keluarga pena. Bedong gabi ancaman. Opat marhamaranggi. Mangoli sudi. Adong beru A, beru B, beru C, beru D. Sudi ya kasih si juga late-ate. Dakuboto. Akai nanami di son. Kebangkitan Kristus sebenarnya perempuan yang di depan. Amin. Hidup bayi mar baju na botar halak kainat tahun. Saya songoni man yang botarna yasni rohana sida. Amin. Songom botar ni baju mi nina edeyate. Songoni maholong mi botar. Unang marbolang-bolang. Melutik kiadong hepeng na, babot tarma holong nai. Mula sawadong hepengi, ba gabibirong maholong nai. Unang manias songon niate. Keluarga bisa menjadi ancaman. Ada tulisan dalam konteks Batak. Aka paniaran gabi padauhon akan marhamaranggi. Tohodoi arung dunia tohonate. Paniaran padauhon akan marhamaranggi. Ngerti dunaing amang si duanon paniaran. Ate amang duan. Istri yang menjauhkan suami-suami mereka dan tidak lagi kedekatan. Alaniaha banyak faktor. Bisa karena warisan. Bisa karena kecantikan. Sipata ikon balgado ubidang jale kopar bahul-bahul nabulud do siak kangen. Nakpe si patah umuli do nanyalak si nomor 2. Apalagi umulihian nanyalak si pudan. Hape siak kangani ngalemme tua. Ya kan? Apapun itu keluarga bisa menjadi ancaman. Termasuk naparpudi ancaman yang kita sangat takuti adalah kematian. Ada tulisan yang mengatakan kita dekat dengan kematian. Daktar boto hita, alna pasti kematian itu pasti. Memang molo makatai taringut tuhamatean dak pola giok roha. Apalagi halak Batak, saya bersetabi dui, setabi jabun. Kematian itu apa? Berhentinya dari semua kegiatan dan aktivitas. Tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Pakum, diam. Tol-tol, apalagi kita orang Batak, adung dosa pesa minggu, asa dikubur, ikobai nama formalin. Sahira es batu.
kematian, peristiwa, buku kehidupan itu ditutup. Iman tahabiari. Alai mauliate ma di Yesus Kristus. Sesungguhnya kematian menjadi realita bagi kita yang tidak bisa terelakkan. Karena memang itulah sesungguhnya upah dosa. Sejak jatuhnya manusia ke dalam dosa, maka kematian itu menjadi upah. Namun kebangkitan Kristus menjadikan kita memiliki harapan akan kehidupan. Imana digoaran Paskah. Kebangkitan Kristus menjadi pusat sentral atau dalam diri kita seperti jantung iman Kristen. Jala sian titikon mahita borhat. Lahu mengekspresikan, mengeksplor kehidupan kita kepada dunia di mana kita berada. Hidup bahina kamanginang molidok pesta Paskah. Kebangkitan itu adalah pesta dari segala pesta. Jadi dakola sebatas pesta perkawinan, pesta syukuran, ulang tahun dan lain sebagainya. Tapi pesta Paskah adalah pesta dari segala pesta. Karena apa? Kehidupan kita yang kita rayakan. Keselamatan kita yang kita syukuri. Anggo Jabarta sebelum kebangkitan Kristus sebenarnya kematian selama-lamanya. Bukankah seperti itu yang dikatakan oleh Paulus kepada jemaat Korintus? Ido ibana. Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. Andai kata ninebana. Karena apa? Sejak Yesus datang ke dunia ini, sebenarnya banyak yang menghalangi. Apalagi ketika dia mau memikul salib itu, banyak yang tidak suka. Itulah iblis. Sebab apa? Ketika dia mengalami itu, iblis akan ditaklukkan. Karena itu amanginang hamonangani Kristus. Madok tuhita, kuburan bukan lagi tempat terakhir bagi orang percaya. Namun hanya tempat persinggahan sementara menuju kehidupan yang kekal. Anggo buah-buah ijuk somalna nasugut biasana di kuburan do beribadah. Alahita daung be nga di gereja behita. Memang matsetorop do naro manuguti gabi gudang memang mangido ahama ahado guarna semacam pangatusium mahita mulutuk pe antara ibadah subuh dengan jam 7 tadi ada saling keles dalam parkiran. Tapi Tuhan izinkan kita bisa menyelesaikan itu semua. Kita berdoa buat gereja kita ini semakin diberkati Tuhan. Anggia bunya nadong san pudi ni gerejaun dalen. Anggia bui adong sirkulasi ketika kita masuk dan keluar dari gereja kita ini. Kuburan bukan tujuan terakhir, tapi tempat persinggahan. Tanpa kebangkitan Kristus, kuasa maut tetap menjadi penguasa manusia. Sehingga akhirnya kita tidak mampu hidup dalam keselamatan dan pengharapan kepada Allah. Akadamang dainang sahalak teolog yang bernama Jürgen Moltmann mengatakan kematian Yesus bukanlah kematian Allah. Seperti yang dikatakan banyak orang. Kok Tuhan kalian mati? Bukan Tuhan yang mati.
dia berkata, the death of God. Kematian Yesus bukan kematian Allah, melainkan kematian di dalam Allah. The death in God. Nomor 8 dia menginang, Allah memasukkan kematian ke dalam dirinya melalui Kristus. Justru untuk mengalahkan dan mengubah kematian itu menjadi kehidupan. Allah memasukkan kematian itu dalam dirinya. Aidang bui hamatiani manaluhoni bana. Tetapi justru untuk mengalahkan dan mengubah kematian itu menjadi kehidupan. Iduban na tayo dehon nungata luha matean di bain Tuhan Yesusi. Natahabiari yang kita takutkan itu adalah kematian. Itu sebabnya Hairil Anwar, saya mau ingin hidup 1000 tahun lagi. Itu bagian dari kehidupan kita. Dakuboto kalansia ngadong 80. Waduh, mabir dope hamamang mate. Mabir dope, ay dak sudi dope namar pahuppu. Itu natahabiar. Tetapi kebangkitan Kristus mengubah segalanya dari kematian kepada kehidupan. Idok nakidayak pitu do walu. Dungi pasision nama didolokon hire-hire nah hinukupon tu salut akabangso. Dohot pakukupini nah hinukupon tu salut akaparbegu. Berduton nama hamatean saliling-liling na. Jala apusan ni Tuhan Jehovah mailu-ilu sian nasabuhi. Jala pada on nama haurahon ni bangsona. Sadok tanaon, disadok tanaon ay nunga Jehovah madoki. Amin. Sekalipun dikatakan rura pertangisan do anggota noon. Alai ngaadong debata di bagasan Yesus dongata mengadupi rura pertangisani. Artinya sekalipun kita harus mengalami banyaknya penderitaan, tantangan, ancaman, bahkan sampai kepada kematian itu, tapi kita telah dimenangkan oleh kebangkitan Kristus. Di atas gunung ini Tuhan akan mengoyakkan kain perkabungan yang diselubungkan kepada segala suku bangsa dan tudung yang ditudungkan kepada segala bangsa-bangsa. Ia akan menyediakan maut untuk seterusnya dan Tuhan Allah akan menghapuskan air mata daripada segala muka dan aib umatnya akan dijauhkannya dan dari seluruh bumi sebab Tuhan telah mengatakannya. Aib. Apa itu aib? Ima akka hahudarutai. Ima akka hajahatutai. Hahulumutai. Tuhan akan jauhkan itu. Jadi dia tidak pandang lagi dari sisi kelemahan kita. Tapi dari kasihnya yang begitu besar. Dia merangkul kita. Mengangkat kita. Sekalipun tubuh ini akan mati. Tetapi pada waktunya akan dibangkitkan. Sama seperti yang dikatakan oleh Paulus dalam jemaat Filipi. Kristus adalah kehidupan dan mati adalah keuntungan. Jadi amanginang nang peuruk nakinin jonok do hita tu hamatiani dan pasti kematian itu akan terjadi. Tetapi bagi orang Kristen oleh kebangkitan Kristus, kematian itu bukan menjadi akhir hidup kita, tetapi tempat persinggahan menuju kepada kehidupan yang kekal. Terakhir dari khotbah ini, Yesus akan menggenapi dan itu akan digenapi kepada kita. Bahwa di dalam ayat 6
dikatakan Allah menawarkan keselamatan dalam Kristus dan Allah akan menjamu dari seluruh bangsa yang turut serta dalam kemenangan Kristus di sorga. Idok di autonomi. Jadi padirion ni Jehovah sebaut ma di saluhut bangso sada haroan di dolokon. Haroan na talmis, haroan sian tua anggur na leleng, sian si panganon na hujal, sian ka anggur na galia na pita. Luar biasa. Marsi panganon. Bukankah kita diundang ke perjamuan itu? Ainu ngasahat hita haduan di Banua Gijangi maulauta memuji Tuhan, perjamuan Tuhan. Alainak pesongoni saliring di Portibiope ikom mangat dohita. Ido kan? Tuluhali mga sedari. Tuhan izinkan itu bisa berlaku atas kita. Apalagi halak Batak. Sudido pak kata iyo di atas nisi panganon. Amin. Ido kan? Tubuh dak danak, roh tulang nak, bayi si panganon. Mang na piga ari maresa kesek, ikom mangat do bayi nuni. Tardidi anon, marsi panganod do kan? Badang boy mangudang torok jolma nang gua pala. Piga halak roh tu jebu, manang nasi desa jebu, mangan.
mahita tu ulaun padidion na badia. Alani tu hamu keluarga nama buan anak kota tu padidioni. Jo pamuma abi kamuma danaki. Jala saliling so selesai dupe anon padidionon unang torleok kamu tu pungna manang tu natulangna. Ikut terus inana mangopa. Ala tongon wai kamu sadarion marpahian na husus laho mabuan yang nakot taon ba tong dupay ngoton nami ala rodon na tujulu hati-hati di tangga. Jamok manangaka amatta suami laho majamot to ninatta. Unang ipasob buturun sa halakna. Be atong masuk mahita tu ibadah padidion na badia taparade maideta marede mahita. Ayat 2 anon jong ma. Oh Jesus, naik terdiri, puso-puso, suruh mengalir, ut majalo. Di mana terasa sidang itu oleh kesatu Tuhan dan aku. Martangiang mahita. Alea manami na di Banua Gijang narodo hami tujolom mabuan akadak danakon. Saya si maroham jalo manasida gabi anak konmu. Pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan nama buat danak sididionon. Tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat pertibion ni nama dok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata amah. Dohot anak, dohot tod di parbadia. Ajari hamu manasida mangarado ti saluhut nahutonahuni tu hamu. Jala ingot ma, saidong anakku do hamu ganu pari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangise na prosea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na so prosea hona uhum sugot. Tangi ho kamu madohot hata ni debatana tersurat di Pangelum ni si Markus. Adong ma akan na mabuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alay di pitsang akasisian na ima na mabuani. Jadi dung di idat Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas samuma kadat danaki rotu ahu. Unang oray hamuna sida ay dia kasih songonido harajau ni debata. Natutudo na hudokon tu hamu manangise pe anggo sosong dana kibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadat danaki dia pehon matangan na tu nasida ma masu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor siautai 2 dulu. Au porsea
Amen. Atong alusihamu mahata na husukutonon. Parjolo dipangido hamu nuaing didion akadadanakon tubagasan ni na hinahaporsya muna. Alus na dipangido rohanami. Beha nauludo hamu mamudaya nak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata. Alus na nauludo hami. Nauludo hamu marsuru nasida tu gereja doh tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Alus na nauludo hami. Atong tapasahak manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Roma sasa keluarga tujulu hudulma na deba. Ale penia yanti pakpahan. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni todi parbadia. Saya diramoti Tuhan debata maho dia bongot mon tu bagasan harajauna rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale es ranami ingot mulana na 70. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni todi parbadia. Saya diramoti Tuhan debata maho dia mon tu bagasan harajaun na rodi saliling ni leleng. Amin. Ale Cleo Joy Anggi Tamba. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni todi parbadia. Saya diramoti Tuhan debata maho dia bongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling ni leleng. Amin. Elsia Nopelin Golan. Ale Elsia Nopelin Nainggolan. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni todi parbadia. Saya diramoti Tuhan debata maho dia bongot mon tu bagasan harajaun na rodi saliling ni leleng. Amin. Ale Janeta Aprilia Sihite. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata am. Doh tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan goar ni todi.
Sai diramoti Tuhan debatama ho dihabongot mon tu bagasan harajaon naro di saliling-liling. Amin. Ale sere Natali Raja Guguk. Udi di maho tu bagasan goarni debata ama. Doh tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan goarni todi. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di bongot mon tu bagasan rajaun naru di saling lilingna. Amin. Ale Elora Nauli Sinaga. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Do tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi parbadi. Saya diramoti Tuhan debata maho di bongot mon tu bagasan rajauna ro di saliling-lilingna. Amin. Ujohok kami mahamu se jongjong. Rima hamu jongjong muse. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami kada danakon tuho. Jari jakon hodo nasida gabi anak konmu. Marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanoon. Jalagabi panean di hanguluan na saling nililing na. Asi maroham doho di akanatoras ni danakon. Saya pergugoy jala ajari manasida manugunugu danakon tuho. Asarap nasida taruli dia kaarta ni harajaonmu. Amin. Maridde mahita laus rim mahita jongjong saluhutna. Tatangyakon ma piliata. Ale de bata aman nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggat dohot na sauli basa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asal mutadahami gudang silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh,
debata amanami jala para siroha. Mau liate maroha nami jala pujon nami ho. Ala naung ditubuh ko hami padua halihon sian godang ni asin ni roham. Tupakrimon na mangolu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate. Nunga gabi si palua jala si pangolu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihut tonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banuatoru. Dang mabiar be hami mida hamatean, dohot sorop na. Ay nunga monang Tuhan nami. Ulubalang nagugoy. Ibana do manogihok kami siyan hamatean Tuhang uluan sugot. Alani ubahen upangido hami. Saya si maroham. Patogu mahaprosyaw nami maniok barita na ulii. Asa unang ganggu rohanami di nahubulus sami hamateani. Say sungguli marohanami doho rohani dongan nami. Asarap hehe hami siap parohaun na buruki. Asa tarulahok kami parangen na baru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita na uli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan na pedem roha jala hehe siad dosa nabi. Saya papos marohan nami makaporsiay na mardami jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Saya pasabab jala pamalum marohan nami. Top pamarohan na yas dohot tod di namarsihohot di bagasak kami. Asa tarhajong jokok kami naong pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguli mapakirimon na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadungan nami naong jumulon nilapmi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasyanganon. Saya puli makanamatean na dangol, na pogos, na somarama somarina akan na mabalu dohot akan na malungun tu banua gijang marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliaman nami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tutodem.